Laih hmư̆, amăng ƀing juăt tui Yêsu Khua hmâo lu pô laĭ: Hiăp hơgĕt khăng đơi, hlơi mơ̆ dưi hmư̆ anŭn? Amăng lăm Ñu pô, Yêsu Khua thâo krăn ƀing juăt tui Ñu hiăp brŭk boh tơkơhnal kơ tơlơi anŭn. Ñu laĭ kơ gơñu: Tơlơi anŭn pơtơhnăk gih hă? Anŭn tơdah gih ƀuh Pô Ană Mơnuih đĭ pơ anih Ñu dŏ laih hlâo, jua gah mơ̆ pơhơdip, čơđeh asar ƀu hmâo yua ôh. Hiăp Kâo laĭ laih kơ gih jing jua hăng tơlơi hơdip. Samơ̆ amăng ƀing gih hmâo đa ƀu tui gưt ôh. Yua kơ mơ̆ng blung Yêsu Khua thâo krăn hlơi ƀing pô ƀu tui gưt ôh, hăng hlơi amra jao ba Ñu. Anŭn Yêsu Khua laĭ: Yua anŭn, Kâo laĭ laih kơ gih, ƀu hmâo hlơi ôh dưi rai pơ Kâo, plă Ama ƀu brơi ôh kơ ñu. Mơ̆ng anŭn, lu ƀing juăt tui Yêsu Khua kơdŭn đuaĭ laih, ƀu rơbat tôm Ñu dơ̆ng tah. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing 12: Tôm gih dơ̆ng, gih čang đuaĭ mơ̆? Simôn Pơtao laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ih hmâo hiăp tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơ gah gơmơi, gơmơi đaŏ gưt hăng thâo krăn Ih yơh Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Ơ adơi amai, adơi ayŏng kiăng khăp. Tŭ tă anai, hmâo lu mơnuih mơmuai Jrai glăk kơ rơngiă tơlơi pơmĭn. Hơdip ƀing gơñu đa tui anai, đa tui anŭn. Gơñu hơdip sa tơlơi hơdip mil dil rơngai rơhông. Lu mơnuih pioh thŭn hlăk ai, tơlơi hơdip rơgao amăng đôč đač. Ƀôdah či sa thâo brơi tơlơi hơdip ñu pô mŭt dum hơnal ƀu hmâo yua. Lŏn tơnah glăk pơjing rai lu biă kơnă čang kơ pioh pran jua kơ hlăk ai. Ngă lu mơnuih či thâo wil wang kơ dum pơƀuh gah glai. Đuaĭ tui dum ngui ngơr lŏn tơnah. Hơdip ƀlŏr, hmâo lu hlăk ai Jrai ră anai kiăng kơ hmâo lô jên, hmâo sang prŏng amăng hiam, hmâo dêh hiam, hmâo băn ao hiam. Samơ̆ ƀu wil brơi tơlơi hơdip hlŏng lar ôh. Hiăp Adai brơi hrơi anai čang rĭm ƀing ta khŏm thâo ruah mă tơlơi hơdip brơi ta pô, hăng khŏm jing tơlơi ruah mă rơđah, tơlơi ruah mă kơjăp. Anŭn ƀing ta amra ruah mă hơgĕt brơi tơlơi hơdip hăng ruah hơdip hiư̆m pă? Hiăp Adai amăng tơlơi pơđŏk tal sa, ră Yôsuê khan glaĭ tŭ ư ruah mă kơ ơi Yôsuê hăng sang anŏ. Tơl anŭn ană Israel phrâo rơbat nao mŭt lŏn ƀuăn. Gơñu wơr bĭt laih bruă Khua Yang yua kơ trưh čang pơklaih hăng pơjao lŏn ƀuăn brơi kơ gơñu. Mơnuih Yuđaiô mŭt hrŏm hăng ƀing ană plơi tŏng krah. Gơñu ăt tŭ tơlơi plư kiăng kơ hơdip sa tơlơi hơdip ƀôñ ƀĕč kar hăng ană tuai, kơkuh yang hăng čơkă tŭ čang yua kơ gơñu, yua gơñu pô kar hăng mơnuih tuai. Amăng tơlơi hơdip anŭn, ơi Yôsuê pơƀut glaĭ ană Israel hăng pơgŏ gơñu khŏm kơtang blang pơsĭt ruah mă gơñu pô. Anăm mă abih dua gah ôh. Ơi Yôsuê hiăp hăng ană plơi: Ƀing gih khŏm ruah mă, ƀôdah ruah Khua Yang Adai, ƀôdah ruah dum yang ană tuai. Bơ gah kâo hăng sang anŏ kâo amra ruah kiăng kơ kơkuh pơpŭ Khua Yang Adai. Abih ană plơi rơđah tŭ ư laih, ƀing gơmơi či ruah kơkuh pơpŭ sa Khua Yang Adai đôč. Yua kơ Khua Yang mơ̆ jing Pô pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng Ai Cập. Ruah mă kơ sang anŏ Yôsuê jing ruah mă djơ̆ sĭt nik hăng hmâo ƀing hmâo hing ang amăng plơi pla. Hiăp Adai ăt laĭ glaĭ tŭ ư ruah Khua Yang kơ Pêtrô hăng ƀing juăt tui. Tơdơi dŭm pơrơđah glaĭ ƀañ hơdip, jak rĭm mơnuih ƀơ̆ng grơi hăng mơñum grah Khua Yang. Lu mơnuih mĭn ƀuh kơtuă hăng lui đuaĭ. Ƀu čang hmư̆ Khua Yang laĭ dơ̆ng tah. Gơñu laĭ hăng tơdruă: Hiăp anai hĕt tơña đơi. Hlơi mơ̆ dưi hmư̆? Dŏ Pêtrô hăng ƀing juăt tui lơ̆m hmư̆ Khua tơña tôm ƀing gih dơ̆ng, gih čang mơ̆n lui đuaĭ mơ̆ nao ƀôdah hiư̆m pă? Pô juăt tui Pêtrô pơala khul hiăp đĭ tŭ ư ruah mă ñu pô: Ơ Nai, lui Ih ƀing gơmơi hmâo, gơmơi thâo tui lơi. Ih jing hmâo dŭm hiăp djă glaĭ tơlơi hơdip hlŏng lar bơ gah gơmơi. Gơmơi ngơ̆ hmâo hăng thâo krăn Ih yơh jing Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Hiăp pơglaĭ mơ̆ng Pêtrô hiăp đĭ tŭ ư kơ ƀing juăt tui hăng hiăp đĭ kơnhal hăng tơlơi ngơ̆ hmâo kơ ƀing gơñu mơ̆ng Yêsu Khua. Ƀing gơñu ƀu dưi lui Yêsu Khua yua kơ gơñu ngơ̆ hmâo či hmâo Khua Yang đôč mă hmâo hiăp hơdip. Ƀing gơñu ngơ̆ hmâo či hmâo hiăp Khua Yang jing tơlơi sĭt. Jơlan Khua Yang jing jơlan ba truh tơlơi hơdip. Hiăp Khua Yang jing gơnam ƀơ̆ng čang čem rong dŭm tơlơi mơhao, tơua tuh bŏ dŭm rơhông rơhang amăng tơlơi hơdip mơnuih. Ƀing juăt tui ngơ̆ hmâo hiăp Khua Yang Adai pơrơđah glaĭ ƀañ brơi tơlơi hơdip jing tơlơi sĭt yua Khua Yang Adai ƀu hmâo ƀlŏr lơi ôh. Ơi mơyang Pêtrô ăt dŏ pơrơđah: Ƀing gơmơi ngơ̆ hmâo hăng mơthâo Ih jing Pô Mơyang kơ Khua Yang Adai brơi hơdip. Ƀing gơñu tŭ ư hiăp tơpă rơbat tui Khua Yang pơtô pơtăn hăng khĭn ah in abih tơlơi hơdip gơñu pô brơi Khua Yang Adai. Tui anŭn, ruah tui Khua Yang Adai ƀu kiă su tơlơi amuñ mĕč hiôk ak, ăt jing ruah hơdip tui Khua Yang Adai pơtô pơtăn. Ruah mă bruă tui dŭm hơgĕt Khua Yang Adai tơña hăng ruah pơjơ̆ng dŭm hơgĕt Khua Yang Adai kiăng. Amăng ƀô̆ mơta mơnuih ƀơi lŏn tơnah, ruah mă Khua Yang Adai hăng tơlơi pơtăn kơ Ñu. Năng ai Ñu, ƀing ta khŏm pơrơngiă hơdip ta pô ƀơi hơdip anai. Samơ̆ ƀing ta ngơ̆ hmâo, ƀing ta amra hmâo sa gơnam yua prŏng prin, jing mơak nanao. Anŭn yơh tơlơi hơdip mơak dêh čar Khua Yang Adai mă mơ̆ng ƀing ta čơkă tŭ tơlơi rơngiă. Lơ̆m glŏm dŭm tơlơi hor kơ lŏn tơnah, lu hlăk ai hrơi anai či mơ̆ hmâo bruă ngă hiam hăng hmâo lu jên. Anŭn yơh jing djơ̆ hăng čang biă, samơ̆ sĭt nik anŭn ƀu djơ̆ jing tơlơi yôm hloh kơ tơlơi hơdip. Tơlơi git găl jăk kơ ƀing ta jing tơlơi hơdip hlŏng lar, jing mơak gah dêh čar Khua Yang Adai. Yêsu Khua jing gru hăng jing tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta. Rơkâo brơi kơ ƀing ta nanao ngơ̆ hmâo hăng tŭ hiăp Khua Yang Adai ngă jơlan jăk ba brơi tơlơi hơdip ƀing ta. Hăng čơkă tŭ grơi grah Khua Yang Adai ngă pran kơtang gum ƀing ta jơ̆ng tơlơi tơluč kơ tơlơi hơdip anŭn, pơjing mơyang hăng tơlơi mơak nanao. Kar Pêtrô pơrơđah laih ngơ̆ hmâo: Lui Ih ƀing gơmơi thâo tui lơi, yua kơ Ih mơ̆ hmâo hiăp brơi hơdip hlŏng lar. Ơ Yêsu Khua, kâo khăp kơ Ih, kâo đaŏ gưt kơ Ih, rơkâo Ih brơi kơ kâo dŏ hơđong grŏng kơjăp hăng Ih abih tơlơi hơdip kâo. Mah kâo hmâo lu tơlơi tơnap, lu tơlơi soh sat, yua kơ kơnơ̆ng kơ Ih đôč hmâo hiăp tơlơi hơdip hlŏng lar. Amen.